Ok, mála aonanta seo gin seo do chuid Star Wars. Agus is léir go bhfuil sé rudaí taobhaiste. Gas me timp é an álamach ceirtá taobhaiste. Right, tá rud na dathú, gus rudí se ar fád. Ó, you know what? Caime é oscailt. Tá mé ar bís, tá mé gurí super low. Spráil man mála stróca. So, tá chun an mála achar ar leataobh. Right, seo an stuff a bhí taobhaistigh don bhála. Féichar seo. Tá gramáin agan. Tá si sin an deas. Gus is pictúra iad ón scon an lug. Brana, Harrison Ford an óg sa cean sin nach chuil. Tá gus Darth Vader. Cean scanrúil an sin. Cé sin. Yoda. Chewie. Stormtrooper. Yeah, tá si sin an deas. Brana. So, Sréid iad a haint agus béidir ceanna chur ar an póster agus tú á bhaisiú. Sí, go móid so tan an chathústeach agus sinna an fá is dócha gur choradar Pean Louis deas. Taobh is jig don bhála. Tá pictúirí ar sin chomá. So, díotá scríbhéir, an parintéir, smáil na sin. Ó, gan é seo? Tá sé seo do chuid ochracha. Pictúir de Star Wars agus má chasan tú é, tá tú an ann, dan na scríbhar chuú. Spé is a gachéine, cé leis na ochracha. Agus má tá go ar scóil, rialóir. Tá sé sin cool, smáil na sin. A rís pictúirí do gachéine atá na scanna leg. Ón céad cheann dún cheann dearnach. Put slate sin. Brenna gálinn. Wow, tá sé sin ania. Níl le chuú? Níl. Agus Mír na Marí. So, give it pizza. Ham, do, 3, 4, 5. Ham, do, 3, 4. 4 ba 5. Fiche pizza. Tá agam sa céird a bheits ar siúil agam sa an tróna na mar sin. Mála aontas agus tá sé go héantá. Féicear ar bhí sin eile.